Caan ṭha kan petu kan Pathian in thangṭhat ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk i kei zong lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzaan cu a zan khatnak si bantukin a sau tuk lo zong a si sile a sau lai lo ka ti hin nan zum ti lo. Nizan ah khan ceilak tein kan dir piak cang hna i a sau lai lo ka ti zong ah hin nan ka zum lo i sinain ka zum lo tuzan cu a sau zong sau lo kho men i zei khom man selaw tutan ah hika Australia ummi ACC Khrihfabu camping ah Pathian nih caan ṭha a ka pek ve i hmunkhat te hika caan hmang kho ding in lam a kan hruai caah kan Pathian a min thang ṭha ko seh. Ka lung ai lawm ngaingai cun tutan ah camping a kaimi zong kan ṭhahnem ngai ko rua ti ka zum i minung zaleng kai cu kan za kan za hrim i kan i lawm ngaingai. Kan fale tete zong hi an kum a ngakchia nain ramdang ngakchia he an i lo lo. Kei hi nanmah nakin ram tam deuh ah kalmi khualtlawngmi ka si tikah ngakchia tampi ka hmu hna i Europe lei ngakchia zong tampi ka hmu hna, America lei ngakchia zong ka hmu hna, cun nanmah ram ngakchia zong ka hmu hna, Canada, Asia lei ummi ngakchia ramdang ummi vialte tampi kha ka hmuh hna i tutan i kan hmuhmi hna ngakchia hi ka hmuhmi ngakchia lakah bik tu kha cu a ṭha lo nain a ṭha pawl men si ka lungai pawm ngaingai. Hi minung cu kan i zohnak hin kan mit au, kan ṭhutto hin kan thinlung put hi zakhat ah 80 hi cu theih khawh si. Zakhat ah pakui tu kha cu Pathian nih theihnak nawl a kan senh lo caah kan i thei lo. Kan i theih dih tu kha a ṭha lomi si caah Pathian nih theih a kan senhmi kha cu kan i zohnak hin tampi kan i thei i hika i ummi ngakchia kan zoh hna tikah hin ka lung an tling ngai i nan pastor te zong Pathian nih a hman hna zong a si lai tiah ka zumh. Cun nan nu le nan pa zong Pathian nih a hman hna si lai tiah ka zumh i nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Hi tuzan Pathian bia chim ka duhmi cu Baibal ca i kenmi kan um ṭheo lai tiah ka zumh i Baibal ca kan i ken seh cun kan Baibal ca kha rak kau hna hmanh usih law Salm 126 caang khatnak in relnak pakhatnak in relnak paruknak tiang kan rel lai. Salm Salm 126. Salm kan rel tikah Lai nih Salm kan rel tikah Salm number kan ti. Cun a caan ahcun Salm fung tiah kan ti. Cunain international nih Salm an rel tikah fung zong tel phung si lo, number zong tel phung si lo i Salm nan rel tikah Salm 126 tiah khan nan rel lai. A number zong ṭheh ding si lo, a fung zong ṭheh ding si lo ti kha nan sinah vun chim ka duhmi si. Psalm 126, Psalm 120 ti khan Psalm 120, Psalm 126 ti khan a Psalm Psalm rel ning zong hi Nani cu ramdang rammi nan si caah nan hrawmh kan duhmi hna si. Kan Bible tlaihmi hi ai dang i kei hi New King James in ka rak rel lai i direct in ka rak rel lai caah tlangpal te a tluan deuh lo zong si sile a ruah zia in ka thiam lai i nannih kha version dangdang kan i tlaih hna i tam tuk cu ai dang lai lo tiah ka zum i ka ka van rel ta hmanh lai i Psalm 126 caang khatnak in Hika Baibal ca na rel i Bawipa tiah nang na ca khan Bawipa tiah na ti lai i Mirang version na zoh si ahcun Lord a hman lai i Lord a hman i capital a hman dih paoh a si si ahcun Hebrew in Jehovah a si ti kha nan i cu cathiam men in si caah ka vun chim ta duh i Mirang version nei tlaih sual i L O R D Lord kha capital lawng den a tial a si si ahcun Mah kha zeidah sullam si tiah cun Hebrew in Yahweh, Jehovah, Yahweh tiah hman a rak si. Mah kha Yahweh ti kha rel an rak thiam lo caah Yahweh timi biafang lakar ah khan rel khawhnak hnga ding caah biafang an rak tenh piak hna i. Yahweh ti kha Jehovah tiah ṭial a si ti kha a vun philh lai lo. Cucaah hika hi Lord tiah i ṭial i capital a si caah Jehovah tiah ka hman lai. Caang khatnak ka rel lai. Jehovah nih Zion saltang kha a kirpi hna tikah kannih cu zan mangmang, zan mangmang, zan mangman bang kan rak si. Kan kaa ah nihnak a khat i kan lei ah hla a khat. Cun miphun hna lakah annih nih Jehovah nih thil lianngan an caah a tuah hna, tiah an ti. Jehovah nih an caah kan caah thil lianngan a tuah caah kannih cu kan i lawm. Aw Jehovah, saltangmi hna cu kirpi ṭhan ko hna. Thlanglei i a luangmi tiva bang saltangmi kha kirpi ṭhan ko hna. Caang nganak. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lawmhnak he an zun lai. Ahohmanh dong loin, ahohmanh ngol loin a kal i a ṭap i thlaici vorh awk ai kenmi cu lunglawmhnak he a faphal i put in amah he an kir ṭhan lai. Cathiang thluachuah petu kan Pathian na min thangṭha ko seh. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuzan lei caan zongah kannih hika khua le ram ah kan phu lo takin lam na kan hruai i kan Pathian nung na dawtnak le na vel thawng hika hmun ah hin Bawipa kan Pathian nung na bia ngai dingah na kan thleidan ṭhan i rian tampi lakah na bia ngai dingin caanṭha kan serpiaktu ka Pa nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Tutan ah Bawipa kan i bochanmi hi minung kan si lo i pakhat le pakhat zong kan i bochan lo i kan in bochanmi cu nangmah lawnglawng a si a hngaltu ka Pa nangmah na si. Tuzan thawk in na bia chim in a um lai tikah kan Pathian nung nangmah nih nai tinhmi rian na run lim ṭhan ding hi tuzan na fale vialte kan thlacamnak a si. Thlarau tlau a tlaitu nangmah hrimhrim na si. Kannih cu Bawipa na hmanrua sawhsawh kan si. Na rian na si bantukin nangmah nih na sal le tete hmangin na rian na lim ṭhan lai ca zongah na min thangṭha ko seh. Tuzan ah thlarau tlau theih a biapit sia Bawipa na biakam na biatak zoh in phuan le chim in um ṭhan lai tikah fanu le fapa nu le pa thinlung zongah bia chimtu nangmah na si lai ca na min thangṭha ko seh. Kan lawm tuk lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Salm 126 chungin tuzan i Pathian bia a tlang i tar ka duhmi cu Let's win soul for Christ ti hi a tlang ah tar ka duh i kan dihlak tein thlarau tlau hi Khrih caah tlai hna u si ti hi Let's win soul for Christ Khrih caah hin thlarau tlau hi kan dihlak tein tlaih dingah Bawipa nih rian a kan khinhnak kong hi tuzan ah hin Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Bible ca hi uk 60 le uk ruk a si i a ṭialtu hi minung pazat a si hnga tiah Bible cathiammi nih an kan kawlpiak lengmang tikah a hrawnghrang lawng in an hmuhchuah khawh i Bible uk 60 le uk ruk a ṭialtu hi minung 40 hrawnghrang an si tiah Bible cathiammi nih an kan chimh i cucu nihin ah minung tampi nih kan hngalhmi le kan dirpimi si. I catialtu kha 40 hrawng ti lawng in an ti i fiang tein an hngalh khawh lonak a ruang cu Salm 150 hi a ṭialtu an hngalh dih lo caah a si. Salm 150 kan hngalh kan ngeihmi hi a tam deuh cu David Cun Moses, Asa le a dangdang nih ṭialmi an si. Salm 150 vialte hi David ṭialmi lawng si lo i Moses ṭialmi lawng si lo i a dang a ṭialtu an hngalh lomi um caah kan Bible cauk 60 le uk ruk hi minung pazei set nih an ṭial ti an hngalh lonak cu Salm caṭialtu ah hin caṭialtu an hmuh lomi a um ruangah a si ti kha camping le cawnnak a si caah biahmaisa tawite van chim ta ka duhmi si. Cu hngalh lomi Salm lakah cun Salm 126 zong hi aho nih dah a ṭial ti hi hngalh lomi Salm ah ai tel i hi Salm Salm 126 hin na rel tikah zeidah zei kong dah a si tiah cun sal le tangmi hna Zion Zion saltangmi hna Jehovah Pathian nih a kirpi hna tik i an i lawmhnak a ngan zia le Saltangmi hna an hung kir kha hi Salm caṭialtu pa nih mitthlam ah cuantermi cu Nile tivapi nih Egypt ram kha a vun lonh i kum fate dongcat lo in a vun lonh i ti a toih i nan he Egypt nelrawn Nile tiva nelrawn vialte ti a toih i thlaikheu an ṭhat i ti a toihmi hna thing le ram an i lawmh bantukin Zion saltangmi vialte hna Jehovah Pathian nih a tlunpi a kirpi hna tik i an i lawmhnak cuai thlai in tette a khaanmi si. Cucu tuzan ah hin nihin kannih kan chan ai tlak in thlarau tlau tlaihnak he zeitluk in ai pehtlaih ti hi tuzan ah chim ka duh i cucaah a tlang i ka tangmi hi kan dihlak tein thlarau tlau hi Khrih caah tlai ṭi hna usih ti hi a zan thawknak zan khatnak si caah Pathian bia cu tlangtar cun chim ka duhmi si. Salm caṭialtu pa nih tette a khaanmi cu Jehovah Pathian nih saltangmi Zion saltangmi hna a kirpi ṭhan hna tikah kannih cu zan mang man bang kan si. Zan mang manh ti cu nan hngalh i zan i kan i mang kan manh tikah sifakmi nih a caan ahcun mirum mirum ah kan i can caan a um i a caan ahcun sifakmi zong kha leiba tampi a ngeimi zong kha kan mang ah mirum i kan i can tikah a nuam ngaingai. A tak i leiba tampi ngeimi si i kan mang i mirum i vun i can cu a nuam taktak. Kan i nuam tuk nain kan vun i hlo ṭhan tik i kanmah bon i kan ummi belte kha cu a poi ngai nain Salm caṭialtu pa nih tette khanmi cu saltangmi Zion saltangmi vialte kha Bawipa nih an ram a kirpi ṭhan hna tikah hin zan i mang ṭha taktak a manmi bantukin ruah lo tukin lunglawmhnak he kan khat i Nile tiva pe nih Egypt nelrawn kha ti a toih i non a phunphun a pek bantukin thing hnah ram hnah vialte le thlaikho vialte an i lawmh bantukin Bawipa nih Zion saltangmi vialte hna a kirpi ṭhan tik hna hin titoihmi kan lo ee tiah saltangmi kirnak kong kha pakhatnak ah tete a khan. Tuzan i pakhatnak ah chim ka duhmi cu kannih hi ta sal a tang vemi kan um sual maw ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Jehovah Pathian nih saltangmi a kirpi khawh hna nakhnga ding caah sal vialte kha sal an tan an i hngalh a biapit bantukin nihin ni ah khamhnak a co lomi hna nih khamhnak kan co khawh nakhnga ding caah saltangmi minung kan si hi i hngalh a biapi taktakmi si. Nihin ah hin Khrihfabu ah minung tampi kan i pum, hla kan sa, Sunday school ah kan kai peng nain thlarau saltangmi minung tampi kan um hi ngaihchia taktak a si. Khrihfabu ah biakinn khat tein kan i pum i kan Pathian biak hi hnekchom in Pathian kan bia i Bible kan rel tikah Bible cu tuanbia sawsawhnak hmanh in a yata thawtnamnak a ngei lomi cauk ah ai tel i a cang i hla kan sak tikah hnekchom kan hau i drum nih pamh chih lo ahcun kan nun in hla lo ah sak khawh lonak nun kan ngeihmi hi zeidah a si ti ahcun thlarau saltan a si caah a um i nihin ah tuzan ai pummi vialte hi minung tampi cu thlarau saltang hna thlarau saltang hna kan si kan rak i hngalh lo a si siahcun zeitik hmanh ah chanchuak khawhmi minung kan si lai lo hi pakhatnak ah tuzan ah hin chim ka duhmi si. Innchungkhar tampi cu kan fanu le kan fapa hna hi thla kan campi peng hna, Bible kan relpi peng hna nain thlarau saltang lawng te an si. A piangthar lomi paohpaoh cu thlarau saltang lawngte kan si caah Bible kan relpi hna buin zan fate thla kan campi hna bu ah hin thlarau saltang tampi kan rak um. Khrihfabu chungah kan cawl kan cang, choir ah kan i tel, hla kan sa, Khrihfabu chungah hruaitu kan si nain minung tampi cu thlarau saltang si buin Khrihfabu ah fakpin kan cawl kan cang i kan fanu le kan fapa hna hi thlarau saltang an si hmanh hi kan hngalhter hna lo i cuticun caan a hmangmi minung tampi kan um. Tuzan caan ah hin tah tutan ah hin Bawipa nih chanchuahmi kan si khawh nakhnga ding caah thlarau lei in saltangmi na si na si lo hi nai fian hmasa bik bak. khi a hau i mi zeidah na si ti nai hngalh lo ahcun Bawipa khamhnak ding ah hin a hla ngaingaimi boruak le dirhmun ah a dirmi na si caah tuzan ah hin khamh cangmi na si le si lo le thlarau na co le co lo le saltangmi na si le si lo ti hngalh ta hi khamh kan si chanchuah kan si khawh nakhnga ding caah a hmasa bik i kan i herhmi theih kan herhmi thil a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A cheu cu kan pianthar le pianthar lo zong kan i hngal lo i na piangthar maw ti hna hi bia dawh lo ngai ah kan ruah i voikhat cu Japan ah crusade tuah ka kal i cu ka kalnak ah cun tlun inn an ka khuar piak i ka tlun inn nu cu kanmah fanu si. Pathian bia cu kan i ruah i bia ka halmi cu na piangthar maw tiah ka ti. A thin biatak tein a hung. Na piangthar maw ka ti i a kut dong ai chuah i piangthar cu zeitin dah na tah a ti khi ah khi ai vun i timi piangthar cu thlancam Bible an rel cheuhra cheukhat an pe biakinn an phan ti kha vun chim thluahmah selaw a nun he i tah i khen thluahmah i ka piangthar ti a phi kha chuah duh. Na piangthar maw tiah ka hal i a thin a hun tikah a piangthar lo ka theih caah piangthar kong ceihpi a tlak lo ti kha ka fiang i subject dang pi ka ceihpi i a piangthar lo ka hngalh khan amah bak kha ka focus i Pathian bia ka ruat ka hal peng i ningani niruk ni a phak ahcun Pathian nih a nun ah rianṭuan ciammam i tette khang i tette khanmi cu hi kan siapa hi kan khua si ka ta si kanmah tawn pa ra teh ka ti nain keimah ca bak ah Pathian nih Japan ah thla tiah ti a mitthli he tette a khang. Zeidah ka chim duh tiah cun kha kan unu mifel bak mi nu nih khan mi piangthar a si le si lo kha ai hngal lo. Mi piangthar a si le si lo kha ai hngal lo i na piangthar maw ti biafang hmanh kha a ca hin bia nuam lo ah a cang. Tuzan ah hin na pianthar le pianthar lo in na fiang taktak maw? Na chungah hin Khrih nih hmunhma la maw? Na thlarau le Pathian thlarau hi an i tong taktak maw? Pathian hi ka pa tiah na ti ah hin ka fa tiah an ti ve taktak maw? Asiloah hawi kal zong sawsawh in dah na kal ti hi tuzan ah Pathian he bia rak i ruah ding ah hin hal kan duhmi hna si. Minung tampi cu zu kan din lo paoh le kuak kan zuk lo paoh ah hin zeizong vialte hi a tlamtling bia kan rak i ruat i kei ka caah cun zu le kuak hi Pathian lamkaltu ṭha bik an si tiah tette ka khaan tawn i Laitlang ah hin zu le kuak le i velh le fir le piahtana hi um hlah selaw kei hna hi cu pulpit cungah ka dir khawhnak hi a tlawm ngaingai hnga. Zu rak um hlah selaw thawngṭha chimnak hmun ka ngeihnak hi a tlawm taktak hnga. Zu nih hin lam a ka sialpiak ngai tiah tette ka khaan tawn i an fale zu an din ceuceu lawngah hin an pianthar lo an theih hna. Zu an din lo chung paohpaoh ahcun zu ding lo le kuak zu lo paohpaoh cu piangthar ah i ruat i si. Cucu hlennak vialte lakah hlennak ngan cem si. Zu din lo zong hi pianthar a si hlei lo. Kuak zuk lo zong pianthar a si hlei lo. Khaini hmawm lo zong pianthar a si lo. Na pianthar a si si ahcun Jesuh thlarau le na thlarau hi an i ton hrimhrim bak awk a si. Ka pa tiah Pathian na ah hin ka fa tiah an tinak aw na theih bak lo a si si ahcun mi piangthar lo na si. Thlarau sawsawh pianthar si lo, Khrihfa upa ṭuan sawsawh zong pianthar si lo, fel sawsawh zong pianthar si lo, i pumpek sawsawh zong pianthar si lo. Piangthar lo ai pumpemi vawlei ah an khat. Piangthar lo hlarep an khat. Piangthar lo zingka te tho i biakinn thlacam an khat. Pianthar hi mal dang te si. Jesuh thlarau ngeih i thlarau hi i ton bak a si caah Pathian minung hna nang cu tah Jesuh thlarau cu na ngei in na thlarau le Pathian thlarau cu an i tong in hngalhnak tette an khang bal maw? Ka pa tiah na ah hin ka fa tiah an hawi in an let ve taktak maw? Chunglei in hngalhnak na ngei maw ti hi tuzan ah hin sawm le mah le mah i checknak ding ah hin thazaang pek kan duh hna i saltangmi thlarau lei saltang hoi hna hi na rak si zuar sual maw? A cheu cu kan rak dai ngai i kan rak dai ngai na a chunglei in a rak dorok takmi tampi kan um. A cheu cu a holh zong kan holh lo asinain puan tangah a rak dorok taktakmi minung tam tuk kan rak um. hi Pathian minung si si lo. Holh lo zong hi Pathian minung si a si lo. A cheu cu kan holh lo kan cawl lo nain puan tang ah kanmah lawng kan umnak ah a maih taktakmi minung tampi kan um. Saltang na si maw? Saltang na si hna hi i hngal lo in na um sual maw ti hi tuzan ah hin pakhatnak ah hal kan duh i na fanu na fapa hna hi tah saltang an si ve sual maw ti hi tuzan ah hin fakpi in zuamcawh kan duh hna. A chim voi tampi nan thei lai i Pathian nih fale tete a ka pek i cu fale pate nai a ka pekmi fahniang he cun panga an si pali ka ti tawnmi kha tu cu panga an si. Panga pali hi lungfim deuh an si caah an dihlak te hin Pathian dawtnak an thei tiah nan sinah tette ka khaan ngam. Zan fate hi na piangthar taktak maw tiah kan ti peng hna. Na piangthar maw hi ka fapa na piangthar taktak maw tiah zan fate hi kan fale hi Jesuh na ngei taktak maw tiah kan hal peng hna cu. Bible relpi sawsawh in zatla na di lo. Bible relpi sawsawh a za lo. Thlacampi sawsawh a za lo. Kan fale pakhat dawh hi Jesuh sin bak ah kalpi i hnek i tu hi an hau ti hi nan sinah chim ka duh i na fanu le na fapa hna hi ta an piangthar maw thlarau saltang dah an si ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. A cheu cu an pale hi pastor ṭhaṭha an si. An fale thlarau saltang a simi tampi an um. Zeitluk in dah ningzak a si. Mah vial mi hmai ah dir lengmang i thlarau tlau ka tlai ti vah ngai ṭung i chungchuak fale hmanh kan piantharter lomi hna le Pathian bia kan tuh lomi hna hi zeitluk i dirhmun hmaan lo dah si. Kan rak hngal lo taktak si. A cheu cu Khrihfa upa ṭhaṭha kan rak si. Kan fanu le kan fapa hi thlarau sal an tan le tan lo hmanh kan hngal lo. Amah na fanu le na fapa cun nangmah ta lungfim na si hnu ah hin thlarau saltang hna na si sual maw ti hi tuzan ah hin pakhatnak ah hal kan duhmi a si. Salm caṭialtu pa nih tette a khaan rihmi cu caang hnihnak ah cu saltangmi hna a hun kirpi hna tikah kan kaa hin nihnak a khat i nih ti cu kan i lawm tuk i kan lei kan dang ah hin hla lawngte a khat ee. Pathian minung hna saltangmi hun chuah le hun luat tak hi cu a nuam taktak i cunak i a nuam a zual deuhmi cu a piangthar lomi piantharnak an hun co i Khrih a ngei lomi nih Khrih an hun ngeihnak i a nuam deuhmi thil hi a um lo. Caang hnihnak a tanglei na rel si ahcun Jehovah Pathian nih an caah thil lianngan a tuah tiah miphun lakah tette an khaan ee ti. Pathian nih thil lianngan a tuahmi vialte lak i thil lianngan cem cu zeidah a si tiah cun thlarau tlau tlaih hi Pathian nih a tuahmi thil lianngan vialte lakah thil lianngan cem a si. Jesuh hi caan a ngei ti lo i a zultu pawl he hmunkhat te khua an sa i Nosung bik i caan a ngeih ti lo par i a tuahtakmi le bia a cahtakmi hna tlawmpal te vun ṭawhta ka duhmi cu John 12 13 in 14 tiang na rel si ahcun Jesuh hi an tlaih deng cang i an tlaih deng caan a phak tikah zeidah tuahpiak hna ti cun pakan lung ai lak i zultu vialte kha an ke a ṭawltak hna. An tlaih lai te a tuahtakmi cu zultu ke ṭawl hi si. A ruang cu teidor nun an ngeih kha Pathian rian an run ṭuan lainak ah a herh bik a si caah an ke a ṭawlpiak hna. Bia cah rihmi hna cu nawl na thar kan pek hna i keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat in i daw tiah nawl a pek tak hna. Bia kamhmi hna pakhat cu zei a si tiah cun ka kal cang lai, ka pa sinah ka kal cang lai caah keimah nih ka tuahmi thil lianngan bantuk khan nan run tuah lai i ka tuahmi hna thil lianngannak tam deuh kha nanmah nih hin nan run tuah lai tiah a ti. Jesuh nih ka tuahmi thil lianngan hna nakin a lianngan deuhmi thil apostle zultu pawl nih nan run tuah lai tiah bia kamhmi hna cu zeidah a si ti hi check a biapi taktakmi si. Jesuh nih a tuahmi tampi lakah a tuahmi cu zeidah an si tiah cun ti kha mitsur zu ah a canter. Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi hi Biakam Thar chung na zoh cun voi 30 le voi nga record an tuah na hmuh lai i ti kha mitsur zu ah canter, mithi kha a thawhter, sinain a thawhtermi mithi kha an thi ṭhan. Jesuh nih mithi a thawhtermi hna kha an thi ṭhan. An nung lan hrimhrim lo. Lazaruh a thawhter i Lazaruh kha a nung lan lo. Vancung ah kai lo. A tho i a zei ṭhan? A thi ṭhan. Rawl a dangh hna i nga le chang a karhter i rawl tampi a pek hna, khim te a pekmi hna kha an ei lio ahcun an khim nain a rauh hlan ah an rawl a ṭam ṭhan. Mizaw zawtnak a damtermi hna kha an dam nain an thi ṭhiamṭhiam. Mitcaw khua hmuhtermi hna zong kha an thi ṭhiamṭhiam. Kebei a kaltermi hna zong kha an thi ṭhiamṭhiam. Jesuh nih thil a tuahmi vialte nak nakin a ngan deuhmi cu zeidah a si tiah cun a nun cang hnu i a thi ṭhan kho ti lo dingmi nun, sualnak chungah i chiahmi sual thong ah tlami hna chanchuah i khamhnak an co hi Jesuh nih a tuahmi vialte hna nakin a ngan deuhmi zultu nih an run tuahmi cu a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Pathian nih thil a tuahmi vialte lak i a lianngan cem deuhmi cu zu tama simi ai thleng i khamhnak a co i zu thawl a tlai tawnmi nih Bible a tlaih i sualnak chungah a tha le zaang vialte a hmangmi pa nih a tha le zaang vialte Bawipa caah a hmannak nak i a ngan deuhmi thil lianngan Pathian ca um lo ti hi nan sinah chim ka duh a si. Hallelujah. Pathian nih thil lianngan cem a tuahmi cu khamh lomi nih khamhnak a co khawh nakhnga ding i a nun a thlen i nunnak thar a pek hi Pathian nih a tuahmi vialte lak i thil lianngan cem a si. Ka nun i kai lawmh cemmi le tete ka khanmi ka thinlung i a nuam cem i ka ruahmi cu Palah ṭha bakmi, a ṭhawng bakmi, a sual bakmi, camping an kai, Pathian bia an ngaih ve i Pathian bia nih a vun khuai ciammam hna i an nun he, an mitthli he, an hnap he Bawipa sin an kir ka hmuh nak i a nuam deuhmi thil hi. Vawleicung ah sunglawi bik cemmi cu thlarau tlangtlaih an si. Pathian ca zongah a sunglawi bik cemmi thil lianngan cem cu cancer dam zong khi si lo. Na cancer a dam zongah na thi ṭhan ṭhiamṭhiam lai. Rawl ṭammi rawl na pek zong khi si lo, pawkhimter zong si lo. Pathian ca i a ngan cemmi cu thlarau tlau teh hi si. Hallelujah. Tuzan zong ah hin kan lakah Bawipa nih thil lianngan a tuahmi hi tuah ṭhan a duh i cu a tuahmi cu misual nu misual pa nih Khrih dawtnak a theih i a tuah tawnmi vialte a kaltak i a tuah bal lomi thil thar a tuah hi Bawipa caah a lianngan cemmi a si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Salm catialtu pa nih Bawipa nih kan lakah thil lianngan a tuah i cu thil lianngan a tuahmi cu sal a tangmi hna rak kirpi a si bantukin nihin kan chan ah Pathian nih thil lianngan a tuahmi cu thlarau sal tangmi hna Bawipa nih a thawngṭha a chanchuahmi hna nak i a ngan deuhmi thil hi nihin kan ram le kan caan ah um ti lo ti hi a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. A pathumnak i langhter ka duhmi cu caang thumnak ah Jehovah Pathian nih kan lakah thil lianngan a tuah i kan lung ai lawm tuk. Maw Jehovah saltangmi hna cu run chuahter ṭhan hna law nichuah lei i thlanglei a luangmi tiva bangin saltangmi hna cu Jehovah run kirpi ṭhan hna. Caang nganak ah mitthli he thlaici a tuhmi cu lunglawmhnak he an zun lai. Caang ruknak ah ahohmanh ngol lo na kal i a ṭap i thlaici tuh awk ai kenmi cu lunglawmhnak faphal he amah he an ra kir ṭhan lai tiah a ti. Caang nganak le caang ruknak ah Salm caṭialtu pa nih tette a khaanmi cu zeitindah Bawipa nih thlarau tlau tlaihnak thil lianngan cu a tuah ti hi biapi tak in a vun kan duhmi hna si. Voi tampi kan ruah tawnmi cu thlarau tlau tlaih hi Khrihfabu chungah a dingmi, a felmi, leiba zong ngei lomi, cheuhra cheukhat ṭha tein a pemi, Baibal a rel pengmi, a nun a thiangmi, a nun ai dawhmi nih thlarau tlau tlaih si rua tiah kan rak ruah. Ka nolh ta ṭhan rih hmanh lai i thlarau tlau hi aho nih dah a tlaih awk si rua tiah kan ruah tawn tiah cun a nun ai dawmi, cheuhra cheukhat zong ṭha tein a pemi, leiba thlaipa zong a ngei lomi, lih zong a chim lomi Khrihfabu chungah dawh tein a nungmi hna hi thlarau tlau tlaitu an si rua tiah kan ruah hna. Cu na ruah ning cu rak hmaan sehlaw ho nih dah thlarau rak tlaih hnga tiah cun Farasi pawl nih thlarau an rak tlaih. Thlarau tlau tlaih hi Khrihfabu chung i a felmi rian zong si lo. Thlarau tlau tlaih hi a ding bik rian zong si lo. Thlarau tlau kan tlaih khawh nakhnga ding caah din le fel le zohdawh te um kha a biapi ve nain a biapi bik lo ah si lo. Thlarau tlau na tlaih khawh nakhnga ding caah a hmasa bik na tuah hnga ding cu na kal a hau. Thlarau tlau tlaihnak i a hmasa bik rian cu kal hrimhrim a hau. Na Bible kha nai put i na ruksai nai phorh i na ṭhut hmun in na thawh i thawngṭha chim i nai thawh hlan lo paoh ahcun zeitik hmanh ah thlarau tlau na tlai lai. Thlarau tlau tlaih hi zei nai thawk ti cun kal in ai thawkmi si. Sakah he ka tahchunh tawn i sakah na duh ah ahohmanh nih tappi hram ah sakah a si bal lo. Sakah a duhmi pa nih cun a inn kha a chuahtak lai i sa umnak ramlak ah kal lai i sa va kawl hnu lawnglawng ah sakah khawh a si. Zeitluk sakap a si hmanh ah a inn chungah sakah phung a si lo bantukin zeitluk i Bible na thiam len zongah zeitluk i thla na cam len zongah na kal i misual mi hna sinah thawngtha na va chim lo paoh ahcun zeitik hmanh ah thlarau tlau na tlai lo. Thlarau tlau a tlaimi cu mi zeidah an si a kal bakmi kan kal hrimhrim a hau. Kan kal lo ahcun thlarau tlau tlaih khawh si lo. Ni nih Laimi thlarau a tlaimi hna hi cathiam maw tam deuh thiam lo dah tam deuh? Ka let hlah u law nan lung chungin ka let u. Laimi thlarau a tlaimi hi Hebrew le Greek le Mirang holh a thiammi maw an si maw? Ruksai ai bai a kalmi dah an si? A phi cu ka let duh hlah a fiang ko cu te. Nihin i Lai thlarau a tlaimi hi Greek le Hebrew le Mirang holh in an tlai lo. Ruksai an i bei i tlang khat hnu tlang khat a liam i a thlan he ai chokmi pa nih khan thlarau tlau a tlaih zungzal. Thlarau tlau tlaihnak dingah thiam kan rak halmi hi thiam hi a biapi hrim. Thlarau tlau tlaihnak ah thiam a biapi lo zeidah hau? Kal hrimhrim a hau. Kal lo ahcun thlarau tlau tlaih khawh si lo. Pathian minung hna cucaah cun pei inn in kan i thawh i hika hmun zong ah cun kan rak rat hna cu. Tutan i upa ni ah hin piangthar cia tampi nan um. Piangthar lo zong khui maw kan um rih lai i piangthar lo kan tlaih khawh hna nakhnga ding ca piangthar pawl he kan dihlak te hi i bawmh lawnglawng ah thlarau tlau tlaih khawh a si cu nan hngalh i pei nan inn lei rian vialte upa pipi nan kaltak dih hi hi nan kaltak mi hi a phu bak mi rian vialte lak a phu bik cemmi cu thlarau tlau tlaih i thawh ve hi si. Hallelujah. Hallelujah. Thlarau tlau tlaihnak rian i nan i hlawh na pekmi hi zeitik hmanh i nai ngaichih te hnga lo ding mi si. A hmun hnga dingmi thei cu thlarau tlau tlaih lawnglawng hi a hmun hnga dingmi thil an si. Phaisa kan kawlmi hi chikkhat te caan si. Inn le lo kan kawlmi chikkhat te ca lawnglawng an si. Ngandamnak kan kawlmi chikkhat te ca lawnglawng an si. Fimnak kan kawlmi chikkhat te ca lawnglawng an si. Nuamhnak kan kawlmi chikkhat te ca lawng te an si dih. A hmun hnga dingmi cu thlarau tlau kan kawlmi lawnglawng hi a hmun hnga dingmi si. Kawl a phu taktakmi cu thlarau tlau kawl hi a si. Sakap thiam nih cun ramlak ah kal i saneh thar a hmuh ahcun a ti a hal tuk zongah a inn thluahmah i thing cungah ṭhu i a bawhmi sa a rat hlan lo a hngah ko. A rawl a ṭam tuk zongah neh thar kha a dawi peng i a kah hlan lo. Lai pacang sakap cu an lungzi kha rawl um ti lo hnuah an tai an i re i rawl loin chunzan in sakhi vom ngal an dawi. Thlarau tlau tlaihnak caah cun kan ti a hal caan um zongah a phu ko. Kan rawl a ṭam caan um zong sile a phu ko. Zei bantuk in a phumi hi thlarau tlau tlaih hi a si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duh i thlarau tlau kan tlaih khawhnak hnga ding caah a dotkhatnak cu kan umnak hmun in kan paw bak in misual mi nu misual mi pa sinah kan va kal bak i thawngṭha kan va chim lo ahcun zeitik hmanh ah thlarau tlau tlaih khawh si lo ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. A tangah Salm ṭialtu pa nih tette a khaan rihmi cu ngol lo na kal i zeidah ai put tiah cun thlaici ai putmi cu ee ti. Thlaici cu zeidah a si tiah cun Pathian bia kha thlaici si. Pathian minung ah kan kal tikah Bible Pathian bia kan i put lai i Bible thiam cu a biapi tuk nain thiam tuk zong a biapi lo. John pathum hlei relnak hleiruk zong in thlarau tlau tampi tlaih khawh a si. Billy Graham sermon ka ngai i voikhat cu John pathum hleiruknak ka ngai i a simple ning cu khuaruahhar taktak zeihmanh khi kannih Laimi hoi hna nih cun kan ngai huam lai lo. Kannih Laimi cu a si lomi tam tuk kan ngeih tikah kan sermon hi tui tuk le thaw tuk in kan in ṭamh piak hna i Lai sermon cu taluk meh he ai lo i kan tam tuk lawmmam nak ah hin tete ka khan tawnmi cu Peter Thang tu ar hna kha Laimi evangelist nih a zawng kan chim hlan ah Jesuh rung ṭum hau ka ti i a zawng hmanh i kan chim deng hruhulh cang atu hi kan chim hlan ah hin Jesuh a rung ṭum zokzok a hau i cutluk cun Laimi cu phung kan chim tikah a si he si deuh lo he purtum in chim kan hmang i Billy Graham sermon ka ngai i John dal thumnak caang he ruknak ka ngai i a simple ning cu khuaruahhar taktak si. A zei zong khi ai tel lo, a Greek zong ai tel lo, a Hebrew zong ai tel lo, a chimmi cu Jesuh nih an dawt, Pathian nih an dawt tuk caah Fapa ngeihchun an pek, na zumh ahcun zungzal nunnak na ngei lai ti. Cu a chimnak cun a zaza a thongthong Pathian nih thlarau ka theih ko hna. Pathian minung hna thlarau kau kan tlaih khawhnak hnga ding caah Bible theih cu a ṭha nain Bible tampi theih lawnglawng hin thlarau tlau tlaih si lo. Bible hi kan i put i Pathian bia he misual nu misual pa khamhnak a co rih lomi sin i tette kan khaan i khamhnak kong kan chim si ahcun khamhnak an co hrimhrim lai. Pathian nih thlarau tlau a tlaih ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Thlarau tlau tlaih hi evangelist rian lawng si lo i kan zate rian a si. A piangthar ciami vialte kan rian ngan cem cu thlarau tlau tlaih a si. Khrihfa a simi a piangthar ciami paohpaoh hi kan rian ngan cem cu thlarau tlau tlaih a si. Evangelist pawl nih crusade an tuahnak ah cuka khua cun tipil tizat ka pek hna, thlarau tlau tizat ka tlaih tiah an diary an i ṭial ṭheo tawn i an diary nih ṭialmi ka zoh tikah hin ka tuk hi sum ngai. Thlarau tlau tlaih hi single rian si lo, group rian si. Thlarau tlau hi pakhat lawnglawng nih na tei caan cu a um ve phung ko lai nain a tam deuh cu group rian a si. Mikai camping kan tuah khawhnak hnga ding caah tuzan a ra lomi tampi zong kha thlacammi zong an um, peknak in ai telmi zong an um. Hi thamtham cu a par pei si ko cu. Kan hmuh lomi ah hin pei a cawlcangmi minung tam tuk an um cu. Tutan ah Pathian nih thlarau tlau pakhat te a tlaih sual a si si ahcun kan zate tlaihmi si. Lai lei khan thawn he ai lo. Sakhi pakhat kan kah khawhnak hnga ding caah sakap thiam pa lawng nih thingkung tang ah ṭhut in sa a kap kho lo. Kan zate nih kan hot i a hmai ka chuah hnu lawng a rak kah bantukin thlarau tlau pakhat kan tlaih khawhnak hnga ding caah hi piangthar vialte kan dihlak hi kan rak i tel ti hi na philh lonak ding ah ka duh taktak. Tutan hna maw keimah na ka bochan sual lai u ci. Keimah thlarau tlai tlaitu lungua ka si lo. Thlarau tlau a tlaitu cu amah Bawipa a si i amah nih piangthar vialte hi thlarau tlau tlaih dingah pan a kan duhmi a mithiang kan si. Hallelujah. Amen. Thlarau tlau tlaih ning cu phungchim lawnglawng si lo. Pathian bia kan chim dih khan piangthar cia nih na pawng mi piangthar lo kha na fiang maw? Nan rak hal cio dih hna le na fiang maw chimmi kha a chimmi ka chimmi kha a fian deuh lo si le keimah nakin na rak thiam deuh zong si kho i a fian zawng ning in keimah nak zong khan na hrilhfiah khawh caan zong a tampi te. Cucaah cun cawnpiaknak kan vun dih khan piangthar pawl vialte nih piangthar lomi kha ei ka fa na fiang maw? Ni nih kan cawnmi kha matin fo si kha ei na fiang maw tiah he nolh chap thla rak campi na fiang taktak maw tiah rak i bawmhchanh cio in thlarau tlau kan kawl a si ahcun Bawipa nih hman khawh lomi a ngei lo i ai tinhmi rian hi a lim ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Nai cu D.L. Moody kong ka rel i tlak fate kai hmu i zeiruangah dah Pathian nih D.L. Moody hi a hman timi cauk pan te ka ngei i ma cu ka vapa khan ka rel tawn i cu lak i tlawmpal te vun char ta ka duhmi cu D.L. Moody hi Bible siang kai lomi si. Nan zate nan theih lai te ka zum i Bible siang a kai bak lomi si. Sinain a thih hnu le a chan lio zong ah hin Pathian nih a hman taktakmi America ram i Pathian nih lianngan taktak i a hmanmi evangelist pastor lak i an ṭhehmi si. Pathian nih hman taktak si. Sinain anih cu Bible siang kai lomi si. Mi sawhsawh te si. Zeitluk in dah thlarau tlau a tlaih i a niar tiah cun nikhat pakhat tal nikhat ah minung pakhat tal sin i khamhnak thawngṭha ka chim lo ahcun ka ni hi ka zan hi liam hlah seh tiah thlacamnak a ngeimi si. Voikhat cu a rian a busy deuh ca zongah si lai i inn ah a ṭin i a it i chunnitlak a tuahmi kha a vun zong ṭhan i a philhmi cu chunnitlak ah aho sin hmanh ah tette a khang lo. Zan pahra le khat si cang. Zan thim pahra le khat si cang i e nihin chunnitlak ah aho sin hmanh ah khamhnak thawngṭha ka chim ṭung lo tiah a thinlung a chuak i zeidah ka tuah lai tiah ti a tho i zanṭim ahcun lam ah ai vai chuak i mipa pakhat kha thingkung tangah a dir. Nan hngalh bantukin keimah nakin Mirang kong cu nan keimah nakin nanmah nih nan hngalh deuh i Mirang cu zei biaknak dah na biak, zei zeidah na si, pumpak kong hal an huat cu keimah nakin nan theih deuh. Moody cu dah lam ai vai chok i zan tim ahcun thingtang ah khan pakhat pa a dir i a va kal i Khrihfa na si maw, Jesuh na co cang maw tiah zanṭim ahcun a va hal. Cu pa nih a timi cu Moody kha rak theih balmi si, phungchim si hlah law ngal lakin ka rak thawng hnga ti. Phungchim a si kha ka theih fukfak caah ka zaangfah i ka rak thong lo ee ti. A thin a tuk i a zung kainak khan a va kal ṭhan i Moody a theitu pa sinah tette va khanmi cu Moody nih thil ṭha tuahmi nakin ka cungah thil sual a tuahmi hi a tam tuk. Thlarau tlau ka tlai a ti nain hngalhnak tel loin balai in rian a ṭuanmi Moody mihrut a si. Nain Jesuh na ngei maw tiah zan ṭim i Moody nih a halmi kha a thinlung ah rian a ṭuan ciammam i zarhkhat hnu ah Moody innka rak kingh. Innka rak kingh i zeidah si hnga tiah ong na lakah zan thla pavang zan ṭim i. thingtang i Jesuh na ngei cang maw ti a va timi pa kha Moody sin a rak la. Zan khat in na biahalmi nih khan na kan nawh tuk i it kho lo i fiang na lawh na khamhnak kong ka chim tiah Moody cu a hal i a ihnak khaan chungah Moody nih khamhnak a chimh i a piangthar i ralkap a tla i cu USA Civil War lio ah khan a nunnak a liam he. Pathian minung hna thlarau tlau tlaih hi kan ngiar i kan kawl a si siah cun kan tlaih hrimhrim. Kan kawl lo ca pei kan tlaih lo ko cu. Negative in tahchunhnak ka lak lai. Patung na si zongah tlangval na si zongah nu na ngiar a si siah cun nungiar miphun cu tarte zong nih nu i hmuh seh. Dawh theng a hau lo. Na kalnak kip ah nu kha ngiar, ngiar, ngiar lengmang law nu ban theng na hmuh lo ah nu a simi cu nikhat khat ah nai ton hrim lai. Ziah nu na kawl caah nu na hmuh hrimhrim lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in phaisa na kawl a si siah cun hawi zet na hmuh lo hmanh ah na kawl tawk te na hmuh hrimhrim lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thlarau tlau kan kawl a si siah cun Billy Graham zet na tlaih lo hmanh ah na kawl tawk te na tlaih hrim lai. Bawipa biakam si. Sinain ni tiang thlarau tlau kan tlaih ding ning tawk in kan tlaih lonak a ruang cu kan kawl hrimhrim lo. Pathian riantuan tampi zong hi officer kan lo. Cabuai cung lawng ah caan a hmangmi tampi kan um. Fale zong hi kan hrin sawhsawh hna i saram zuat in a zuami fale nu nu le pa tampi kan um. Rawl kan pek hna, ti kan din hna, kan cawm hna, cu sawhsawh. An thlarau kong lo ah kan buaipi hna lo caah kan fanu le kan fapa thlarau tlaitu ah nu le pa Pathian ah kan hman lonak a ruang a si. Pathian minung hna, na piantharnak cu kum nga si cang khah. Na piantharnak kum hra si cang khah. Thlarau tlau pei zeidah na tlaih cang? Thlarau tlau tlaih lo pi hin maw na caan na liamter ko lai? Thlarau tlau tlaih hi rian vialte lakah rian sunglawi cem a si. A bia ai ken i thlaici ai ken i Ngol lo in a kalmi paohpaoh cu zeitik hmanh a lawng a kir lai lo tiah Bawipa nih bia kan kam bantukin thlarau tlau hlei hi a piangtharmi kan dihlak kan rian a si ti hi tuzaan ah chim ka duhmi si. Ian Moody kong pakhat te ka vun chim ta thlang rih hmanh lai. Ngakchia nu te a hmuh i lamkam ah ngakchia nu te hmuh i a va kal i Sunday school kai a va sawm. A sawmmi Sunday school cu a va kai i lamkam minung kan ti cu a hmaizarh kha kai ti lo. Hmaizarh kai ti lo tikah Dian Moody nih cun a zau i a kai ti lo khan a ngiat i a bau. A hmaizarh ah khan lam ah a hmuh ṭhan i a va dawi i Sunday school ngakchia nu te nih cun mikhi patar pa khi a ka phak sa cun Sunday school ah a ka luhpi ṭhan ko lai ti kha a ruat i ngakchia nu te cu a tli Moody nih cun a dawi a dawi a dawi an inn chung tiang a va lut. An inn chung tiang va lut i an inn chung zong cu khoika dah lut ti cun ihkhun tang ah lut e ti. Ihkhun tang a luh hnu ah khan D.L. Moody nih ihkhun tang ah cun a va luh hnawh ve a ke na dawh. Zohhmanh law zeitluk in dah thlarau tlau an kawl ti kha ka chim duhmi si. Kan i cangai kan khor chan chan kha cangai ko te kha kha kan tu kan i per kan pur cangai pur ahcun kan lu tiang kha theta kan bil kan but chat kan khoih. D.L. Moody cu thlarau tlau tlaih ding ah khan mi ihkhun tang ah lut i ngakchia nu te ke a va dawh cu. A va dawh chuahpi a lem i khamhnak thawngṭha chim i a hung nungak ciammam i pastor nupi ah cang ee. Pathian minung hna thlarau tlau kan kawl a si siah cun kaih ding hi Bawipa biakam a si. Hallelujah. Hallelujah. Thiam a hau hrimhrim. Cucaah tutan ah hin piangthar le piangthar lo kan i chawk. Piangthar tampi kan um. Piangthar tampi kan um caah tutan i thlarau tlau tlaihnak hi nu rian lawng zong si lo, phungchim rian lawng zong si lo, pastor rian lawng zong si lo, kan dihlak piangthar vialte kan dihlak rian si. Hika kan fale tete zong nu le pa he nan ra lai te ka sum i Pathian rian cawn bak khan nan khaan cio nan kalpi hna lai i ka fa na fiang maw? Jesuh dawtnak kong a chim tikah na fiang taktak maw? Jesuh he nan i tong maw tiah ṭha tein kan i bawmh hna si siah cun thlarau tlau hi amah Bawipa nih a sal le tete hmangin a tlaih ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Salm caṭialtu pa nih tete a khan rihmi cu hmual loin a kal i thlaici vorh awk ai put i a ṭapmi cu tiah a ti. Thlarau tlau tlaihnak ah hin mitthli hi a rak hau ngaingai. Mitthli hi ka uar kha si loin mitthli cu kan thinlung i a tette a si. Nai lawm ahcun a caan ahcun kan i lawmh ahhin kan ṭap. A caan ahcun kan ngaihchiat ah kan ṭap. I kan i lawmh tikah kan i lawmh tuk tikah ruah lopi mitthli kha dundel dundel te a chuak. Mikhi mitthli khi meeting an tuah ta lo. Meeting tuah lo bakin mitthli zei he dai lo ti cun tette bak kha mitthli hi kan thinlung tette vialte lakah a fel bik cemmi si. Na thinlung ai lawmh bak ahcun leng i chuak ding bak kha rei bak si. Meeting tuah hau lo vet a chuak cun. Na ngaih a chiat siat cun phat a chuak cun. Kan mitthli cu kan heart i a feeling i a tette ṭha bik si. Pathian minung hna thlarau tlau tlaih cu thlarau tlau tlaihnak rian cu rian vialte lakah rian biapi cem rian sunglawi cem a si caah dawtnak rian zong a si caah sernak thinlung tak he thawngṭha na chim i sernak he thla na cam i na mitthli he Pathian bia na chim i thla na cam tikah hin zeitik hmanh ah a lak a si lo ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A cheu cu mitthli tlak ding ah hin kan ngan tuk i mitthli tla ding ah hin kan teih kha kan i ṭhen i ah pa pi pastor pipi tar pipi ca mitthli vei tlak cu nu pawl luklak nih mitthli thla ko na seh te kan ti. Cucaah cun thlarau tlau kan rak tlaih lo si. Thlarau tlau tlaihnak i rak biapi tak a mitthli kha ka uar ka si loin thinlung siaherhnak kha tette ka khan Kan thinlung siaherhnak bak he thla kan cam a si si ahcun siaherhnak bak he Pathian bia kan chim si ahcun kan hei chim khen te u lo zongah khin Pathian nih rian a ṭuan ṭhiamṭhiam ko. Hallelujah.